Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay asam ti impaay ni James kini Megan, gaputad da sa bali akarelasyon da itoy. Nasakit man para kini Megan, ngem pinanawan na latta da itoy. Inggaid na nga ron ti nagtrabaho para iti anak na. Kalpasan ti manuatawan, gapo iti panaglaklako ni Megan iti online, nagsabat da kini Lester. Ti lalaki asipud pay, ket agayat kan kuana. Nagdaton nga rod da ito'y kini Megan. Ita gagayem, denggan yu tituloy iti serye tayo itaalawas anapauluan. Namnama. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Lester. Ngam kalpasan iti manu atawan, naamuak ada kayo gayaman iti dayjay a James. Nasaktanak, nagsakit tinakam ko. Ngam saan ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka. Isu nga iti naamuak nga awan kayon. Naragsakan napanunot ko akamaudyanan na, kat nailisi ka iti tao, asaan amay karikan ka. Megan, sapay lakuma, tadinak paayan itagon daway. Ay ayatan ka unay. Sikala ang ti babae nga inararapaap ko. Kinapud nun ay ayatan ka mat, Lester. Kayat ko nga aklunan ki panagayat mo kanyak ini. Kayat ka na ang apaliiwan. Agyaman ak unay, Megan. Agyaman ak unay. Dahito'y tigundaway, nga idipay nga inururay ko. Sapay la ko ma. Ta saan to nga agbaliw ti panagayat mo kanyak, Lester? Ikarik dayta. Kan maysa, saan la ang asikat ti ay ayatak, Megan? Nudikat nang runa ti anak mo. Ipatpatag kayo unay. Ikarik nga ipatag ko ti anak mo, kaspudpud nung anak ko. Agyaman ak unay no kasta, Lester. Awan anyaman na, Megan. Basta para kada kayo, aramidak ti amin. Apay nga awan pay laang ni manong mo katrabiin. Jakman amo, mami. Napanmanan siguro nakiinom ka dagay ti barkada na Ay, una yun day dyan lalaki. Awan pa'y aldaw asaan ang nakainom. Agawid la day jay, makangag kanyak. Bayan yun, mami? Ay saan? Nubaybayan takas jay na. Awan tinasaya at pagtungpalan na. Anya ti kunam, Lester? Inaklon na kan ti babae nga ar-armam. Mangrabrabak ka kadi. Mami, pudnot ibagbagak. Inaklon na ko ni Megan. Megan? Ti kabatch mo idi? Wan, Mami, iso. Iso day jay anak ni Anita nga inanakan ni James. Saan ka di? Mami? Apay, awan ka din ti sabali a babae? Kas kala na ibusan ti babae, gaputakas kan kwa na ti kinayat mo. Mami. Anya laangan ti ibaga dagiti kakabagyan tayo, Lester. Di mo kumamot ibaba ti kinataom. Kas kan kwa na ti kayat mo a babae? Ada instant baby apakpakanam no bilang laang. Anya? Inaklon mo ni Lester, friend? One friend. Kinapod nun Duan alawas tinapalabas. Manipod inaklon ko. Ngamdyak laing pakpakaam mo ken ka. Sus, sika talaga. Panggap mo pa'y gayam ti agilimod kanya ka. Saan akasta, friend? Amok nga minakasta unay manan ti kantyaw mo kanya. Saan mat? Nga mo, maragsakan ak unay para kada kayo adwa. Sapay la kuma, tada kayon aginggat inggana. Day tati kapatgan akararag ko. Ano mabalin? Jakon kayat ama pasamak bay. Tikas itinapasamak kanyak iti kalabas. Kayat mo asawain. Da kayaw ni tidayja Lester, anak ko. Wan tatang.
Kasta ka day. Ay kat nasaya at maragsakan kami kininanang mo para kan ka. Agyaman nagtatang. Kunaklakit din no awanen ti panggap mo makiasawa. Kinapudno na. Diyak maliklikan ti agbutang tatang. Ngamin, manipod kas ti inaramid ni James kanyak. Panagkunak at maaramid mo't ni Lester ti kasjay. Ha? Ay, saan mat siguro, anak ko? Tamanipod adda kayo iti kolehiyo. Kaadalam day jay. Isu nga amom ti kinatao na. Megan, kaya't ko kumanga agpasyar tamat ijay balay, inton bigat. Ha? Kaya't kamat nga iparang kada mami, kan itikabsat ko. Mabainak sa Lester. Awan ti rumbang apagbainam. Amok ngamin nga istrikto ni Auntie Badet, sipod pay. Mga no di nakayat aparakan ka. Saan, Megan? Nasingpat ni mami. Amok amaragsakan day jay, no agpasyar ka ijay balay. Mami, naimbag nga orasyo. Mami, iso ni Megan, ti kayan ayat ko. Megan, iso mati inak. Naimbag nga orasyo, Auntie. Si Kajay anak ni Anita, nga asawa ni Ramon aman nalon, nga idi kat awan bukod da abalay, kan kanayon nga agkuyog amapan makigapas. Kan si Kajay anak ni Anita nga inanakan laeng ni James nga anak ni Pilang. Saan kadi? Wano saan laeng ti sungbat? Saan ka maalay ti sungbat nga anti-anti? Nalawag? Pasensya ka kuman iti inak. Kasjay na lang day jay. Siguro, subsubukan na ka lang. Amok nga agbaliw ti mutlaang day jay. Awan maaramidan ni mamik, no sika talaga ti kayat ko. Di nakmat mabalin adiktaran, no bilang laeng. Sapay la ko mga rod takas ta, Lester. Madananak. Ngamin, iti pa nagsasauna pay laang. Di nakayat aparakan ka. Ala, di mon panunutan day jay. Di mo liplipatan nga ayayatan ka unay-unay. Kabalak nga ilaban, ti ayan ayat ta. Kat, kumusta ti panangipasyar ni Lester ken kay Jebalayda, anak ko? Kunanang, nasayaat man. Nasayaat nga rod no kasta, anak ko. Kahit, kumusta mo ni mami na? Nagbalbaliw ka din. Saan ka di akas iti sigawd, apasig anag mamad iti rumrumwar iti ngiwat na. Saan mat nanang? Nasingput mat ni Auntie Badet. Mayat mat ti panang pasangbay na kada kami itay. Nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Amok nga men ti ugali day chay abakot. Kasta timbagakan ka di mami ni Lester? One friend, panagkunak, saan nak akayat apara iti anak na? Di mo ni kaskaso da di bakit? Saan mat nga ti inana ti mga asawa kan ka no bilang laeng? Sa bagay matkit ni. Kan may sa, amok mat asaan nga ayunan ni Lester ti inana. Rumbang laeng. No napudnukan ka ni Lester, kabailan na ka nga ilaban iti inana. One friend, iso nga uray kas di impakita kanyak ti inana. Okay lang. Gaputa amok mat anapudno kanyak ti anak na. Anya? Saan abalasang di girlfriend ni Manong Lester, Mami? Saan? Tanaanakan mo't day di babae. Anya? Ay unay mo't ni Manong Lester? Kasla na ibusan iti babae. Ado mo ti babalasang nga gusto kan ko anakat. Ngam no apay pay laang a single mom ti kayat na.
Dayta nga rod ti bagbagakken kwa na, anak ko. Ay saan? No kastamot laang. Jak kayat dayjay a babae para ken kwa na. Kayat ko jay balasang. Saan ati ada sabit na? Ha? Alangan kit dimot, amang pakpakan laang ni Manong iti saan na akap-kapin ano. Saur ka. Aping italaang ibagam nga agap-apply kagayam ije abroad. Kaya't ka sorpresaan, friend. Imbagam kumaay, di pa ilaang. Tapno duwata ang nag-apply. Amumat nga di pa ilaang kat arapaap ko ti agabroad. Kat, mabalin mo mati agapla itan. Iti kasta, agsin narunuta mapan. Itapay, tamasikuga kun. Anya? Masikog ka, Megan? When friend, dua bulanan. Kat, amo ka din ni Lester ti may papan iti dayta? Saan pa'y nga rod? Idi lang amin kalman anapanak iti doktor. Saan kami pa nagkita? Kayat ko ngamin a personal ti panangibagakan ko na. Kat ni mami na, amo na ka din. Saan pa'y friend? Inton malumpay lang ti panggap ko a panangibaga kadakwada. Anya, masikok ka anak ko. Wala nang. Kat amo ka din ni Lester ti may papan iti dayta. Saan pa'y nga rod nanang? Saan kami pa'y nagkita? Itay pa'y aldong urayak. Awan matawag nan. Makumikom siguro iti trabaho na. Kasta ka day. Ay kat ipakaamom to kan kwa na anak ko. Iti kasta, maragsakan mo. Wana nang. Nojak pa'y makontak ti cellphone na aging gainton bikat. Mapan ko kitain ije balayda. Ha? Amang ano di mo madanon ije balayda anak ko. Amang ano anyan tulaang ti ibagatiin anakan ka. Anya, masikog ka kunam, Megan? Wan, dua bulanan. Anya? Oh, apay kaslasan ka naragsak itim bagak. Kwa, naragsakak mat. Naragsakak. Apay nga rod akas ta ti expression tarupam. Naklaatak lang siguro. Ala, di ka madanagan. Ipakaamok ka da, mami. Agyaman na, Lester. Anya, masikog ni Megan? Wan, mami. Sigurado ka kadi asikati amana, Lester. Mami. Amom anak ko, ti babae akasken kuana, saan arumbang nga pagtalkan. Anya? Iso asiguraduam at talaga asikati ama ti sikog na. Amang ano di mo amo? Kat manay na yunan laang ti anak na apakpakanam, adi mo matkapkapin ano? Anya, makipagnaad kayo itiin ni Lester, anak ko. Wala nang, dayta ngamin tinagsaritaan mi kin ni Lester. Ijayak pa'y lang ang kabayatan ti panagsikog ko. Ngam anak ko, amanga no saan ka amaaywanan iti husto no adda ka ijay. Inaldaw nga awan ni Lester. No dito'y balay, adda kami kinitatang mo akadwam. Nanang, maddakan ka anak ko. Ngam no bilang tasan anasaya at ti panakilangan ti pamilya ni Lester ken ka. Agawid ka adagos anak ko. Anya ti mapasamak, iti pan nakipagnaed ni Megan, iti den na ti pamilya ni Lester. Gagayem, di uliwan na denggen, ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaunwan. Namnama, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti may direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.